Mangboi, langa hung o. Hello, hello. Hello, hello, hello. Kalhandampu thotna lhang khu. Mi kichatna lhanggim neitah a chun. Kathohkhel le nathoh. Kakipah e, Pakai, kakipah e. Hibang loma nei ngailutna. Kasei them poi, naphat angei jeh o. Vahchoi chim thei ponge. Hibang lom loma kidang ngailutna. Chonset twipi alhum mangsa. Ngailutna a neina puidoh ahi. Amen. Nang bou jui dang kate. Kakipah e, Pakai, kakipah e. Hibang loma nei ngailutna. Kasei them poi, naphat angei jeh o. Vahchoi chim thei ponge. Nathisan in ahong zalenna gam. Amen. Chumun chu eipui lhung dingin. Nalhagao va nahin von tah jeh in. Kalung alhai tange. Kakipah e, Pakai, kakipah e. Hallelujah. Hibang loma nei ngailutna. Loma nei ngailutna. Kasei them poi, naphat angei jeh o. Amen. Vahchoi chim thei ponge. Sei chim thei ponge o, na ngailutna hi e. Thei ponge o, na ngailut. Leiset loupina sei louvin. Na ngailutna thu bou sei dang kate. Pakai, nei panpi in. Kakipah e, Pakai, kakipah e. Hibang loma nei ngailutna hi e. Kasei them poi, sim thei ponge. O Calvary lhangkhu ka galdoh e. O Calvary lhangkhu ka galdoh. Ka lhandampu thohna lhangkhu. Mi kichatna lhangkim neitah a chun. Jerusalem, Zion khopi chu gel temun. Jerusalem, Zion khopi chu gel. O mi Adam, kelngoi nou len len nang. Dingmun umlou. O, lungkham le kipana Calvary. Amen. Lhang ahung lange. O nam jouse le chitin pao tinin. Hallelujah. Vanlal taopanga kahna Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve. Chitin pao tinin. Amen. Vanlal taopanga kahna Calvary. Hallelujah. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel temun. O mi janel, kelngoi nou len lenna mun hoiya chun. O Calvary a Pathen ngailutna ahi e. Ngaito a kul ahi, amen. O nam jouse le chitin pao tinin. Vanlal taopanga kahna Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve. Chitin pao tinin. Amen. Vanlal taopanga kahna Calvary. Kidang chom louve. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. Amen. O ngailutna, daichom ngailou. Amen. Kipa nopna pa hoi. Asei them le hil them um inte mo. Angailutna hi ahi e. O nam jouse le chitin pao tinin. Vanlal taopanga kahna Calvary. Amen. Kidang chom louve. Kidang chom louve. Chitin pao tinin. Vanlal taopanga kahna Calvary. Hallelujah. Kidang chom louve. Jerusalem Zion khopi chu gel temun. O mi janel, kelngoi nou len lenna mun hoiya chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Amen. Ngaito a kul ahi, ahi e. O nam jouse le chitin pao tinin. Vanlal taopanga kahna Calvary. Kidang chom louve. Kidang malsom louve, chutin pao dingin. Amen. Vanlal naopang a kana Calvary. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. O ngailutna, daichom ngailou. Amen. Kipa nopna pah hoi. Asei them le, hil them um inte mo ahi e. Angailutna hi, amen. O nam jouse le, chutin pao dingin. Vanlal naopang a kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve. Chutin pao dingin. Amen. Vanlal naopang a kana Calvary. Amen. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. Amen. O ngailutna, daichom ngailou ahi e. Kipa nopna pah hoi. Asei them le, hil them um inte mo. Amen. Angailutna hi, amen. O nam jouse le, chutin pao dingin. Vanlal naopang a kana Calvary. Hallelujah. Kidang chom louve. Kidang chom louve. Chutin pao dingin. Vanlal naopang a kana Calvary. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel teuvin. Mipi ho ding khom tau hite. O mi Adam, kelngoi nou lel lena. Dingmun umlou. O lungkham le kipana Calvary. Lhang ahung lange. O nam jouse le, chutin pao dingin. Vanlal naopang a kana Calvary. Amen. Kidang chom louve. Kidang chom louve. Chutin pao dingin. Vanlal naopang a kana Calvary. Kidang chom louve. Amen. Jerusalem, Zion khopi chu gel teuvin ahi e. O mi janel, kelngoi nou lel lena. Mun hoi a chun. O Calvary a Pathen ngailutna ahi e. Ngaito a kul ahi, amen. O nam jouse le, chutin pao dingin. Vanlal naopang a kana Calvary. som louve, chutin pao hih in. Vanlal naupang a kana Calvary. Hallelujah. Kidang som louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel temo. O mi janel, kelngoi nou lel lenna. Mun hoiya chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Hallelujah. Ngaito a kul ahi. Amen. O nam jouse le, chutin pao tini. Vanlal naupang a kana Calvary. Kidang som louve, hallelujah. Kidang som louve, chutin pao tini. Vanlal naupang a kana Calvary. Kidang som louve. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. Amen. O ngailutna, daichom ngailou. Amen. Kipa nopna pah hoi. Asei them le, hil them um inte mo, amen. Angailutna hi, amen. O nam jouse le, chutin pao tini. Vanlal naupang a kana Calvary. Kidang som louve. Kidang som louve. Pao tini. Vanlal naupang a kana Calvary. Amen. Jerusalem, Zion khopi chu gel temo. O mi janel, kelngoi nou lel lenna. Mun hoiya chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Hallelujah. Ngaito a kul ahi, ahi. O nam jouse le, chutin pao tini. Vanlal naupang a kana Calvary. Kidang som louve. Kidang som louve. Chutin pao tini ahi. Vanlal naupang a kana Calvary. Kidang som louve. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Online a hung pang ho jouse le, amuna Lhagao meitih kong dinga hung nu le pa te ho, u le nao te ho jouse, bonchauvin Jesu Christa minin nikho pha, nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Pakai aphai! Phat jousen. Hallelujah. Amen. Amen. Tuni kimanchah nadiu program chomcha in phongdoh ing kate. Taona eilamkai peh diu hi Upa Letjathang hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigong hi akhatna Evangelist Mangboi hung hi ding ahin. Anina hin Golhanglen GMFDI. Chule athumna hi Nu Chinlam District Headquarter. Amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi lasa ding hin gonsa nam diuvin jong kahin hetsah e. Bible chang khat le ni in simdoh inge. Psalm number 103, chang 1 na pat chang 5 hin sim inge. O ka lhagao, Pakai choi-an in, ka lunglai gila cheng jousen amin theng choi-an un. O ka lhagao, Pakai choi-an in, phatchomna napeh ho sumil lou jen in. Na themmona chengse ngaidam a, na natna aboncha damsah pa. Lhankhuh a kona na hinkho lhatdam a, lungset longlou le hepina lallukhuh banga na khuhpeh. Na hinlai sunga anpha pha na vahva jinga, khangdonga na koi a, muvanlai banga pohthat a na koipa chu. Athutheng simdoh nau, Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tunia Pathen henga taona diu ahin, masapen in. Pathen in tuni chana lungmong sela Nehemiah banga achimsa inam u tungdoh kit dinga Pathen in einganse nau banga lhagao mei iti kong jing uva. Chule Daniel banga niseh a thum veivei Pakai anga bohkhum a taova inampiu lhagao mangthai ho ding le inam u kitundohna dinga tao jing thei a eikoi uva. Damna hinkho eipeh jeh uvin Pathen henga kipa thu atumbehna nasei u hitin. Chule anina hin, nampi kingailutna, lungkhat tah a, kingailu tah a, pan ilah khom uva, lung le tha ije khom uva. Pathen in eithupeh u banga, Pakai kouna ijah khom soh kei uva, chuteng le, Pathen in atoh ding ho hi, eihon, ituh kit talouna ding uvin, tunin taona nanei u hite. Hijeh chun Pathen khut le keng hi nang le kei in isuh chom ahin, Pathen khut le keng hi achom ahipoi. Phatthei abohna ding le, eiho dinga akitepna hi molso louva, amolso lal jeh a khongai ahipon, eiho jeh a khongai sot ahi, ti hi kichen tah a imu ahi jeh in tunin, nampi a din taona nei u hitin, chule evangelist teni ahin, ami manchah te ho jouse ding jong taona nei u hitin, amaho seh seh, itao teng ule hin, amaho seh seh, amihem hina, that dingin igel jiuvin, eihon jong ithao ngai ahi. Eihon jong imihem lunggel u itha dingu, imihem ngaito jouseu, Pathen anga zero a ium diu, alhacha teni banga eihon jong zero a Pakai anga ium teng ule, itaonau hi Pakai a dia san thei ding ahi, ti chu avel a ikihetsoh intin, tun ibonchauvin taona nei u hitin, taochaina keima man nei kit tange. Amen. Hallelujah. Amen. Ka kipah uve Hepa. Ni 9 le ni 30 chan Pakai, ka chol tai, ka lal tai ti louva, ni khat ni ni seh seh kimangcha banga lunggel nei koipeh uva thanom tah a kalsong jing thei nei koi jeh u na min theng ka thangvah uve. Na chate taona jal a ka namu na tun ding jeh in, hallelujah, na min theng ka thangvah uve Hepa. Ka taonau hi o, vannoiya taona jouse sanga hatpen a nei koipeh jeh u na min theng ka thangvah uve. Tunia ka thumna ka taona ho jouse jong phatthei nei bohpeh uva, na loupina ding le nangma lenggam kehletna dinga na chate mangcha jing diuvin hatchungnung pen Pakai Jesu minin ka hung tao uve. Kipa umin tun Pathen vahchoi la sa dingin amasapen in Evangelist Mangboi hung masan tin, anina hin Golhang Lenna gonsanna um intin, thumna hin Nu Chinlam District Headquarter, amaho cheng hi Pathen vahchoi la sa dingin aban bana hung kilha din phat kahin peuvin ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen lang. Pathen vahchoi la kan sah masangin, panpi nomna neokhat ka phon nom in, ahe jong um diu, ahelou jong um diu ahin. I naopau, i chapau Gogo na, Gogo ni nei jouvin, conduct bol ji pa Gogo hi, amelhoi pa hi Gogo khat ahin. Tengle Gogo ni na amitcho pa chu na, tuni ama hung pon. Gogo amitcho pa chanu hi. Nung ho na jana uva balcony lang ho. Gogo amitcho pa chanu khat ani jin. Amaicha na nei boi boi jing, achai chai na evangelist te ni an taopi ahile, chanu khat an nei. Pathen thangvah in um hen na. Hiche chanu hi amel jong hoi jin, alipil pil jong ka alan dan chu kidang jing khat chu ahin. Hichun keiho, ka kho chaga na hung pangin. Hichun, vet nom nom a min na. Ginchat lou lai tah, vangset um tah ti di ham, Sunday ni chun, anun kisil na dinga, ama sil na dinga sem tuisa chu, sao cheng chu, akiboh khum in. Hahsa lheh jengin na. Hichun Sunday nia chu baro a hi, real estate office le kiloikhomna khat, lhan dinga minister in kouvin kache go lai tah in hung kitong kha in kavaikon thei tapon, hichun kaboipi uvin. Ahile chai chai na chun, evangelist te, evangelist nu koma kan sol lou le evangelist teni in, doctor in asol uvin, tuhin district hospital a um in, kachen, ahah lheh jengin na, vet jou hi nai sai pon. Chapang cha hi anun jong pom thei lou. Hichun ahah boi lheh, anu jong nao vom hi kin nalai. Amitcho ho jong hi nei nei da leu kiti le, in kinei nei le pha hin. Amahon tam nei da leu na khu. Pathen phattheibohna chang kit uva chu, chate hoi sel sel kit na. Hiti hi phattheibohna khat chu ahin. Anun jong nao abom ahin. Kavet na hile anu jong gong keng keng a nao vet. Ama jong lel keng keng a pang chu kaga mu in. Lungsetna min jeh chun. Tuni hin, sum adong i vang ti hih uvin lang na, la kan sah ding jeh chun, hiche Gogo chanu na, kithopina dinga chun, teitei kiti poi, la khel pou tin, Pakai gam natohna dinga na, i toh thei kham kham a tohpi leu hen, genthei chaga hi jeh uva chun, Phachom inte ti pa chu kan sei nom ahi jeh a chu na. I tohdoh kham kham ho, kikhop khen teng le kei kache ding ti pa chu, kaga pe ding ahi ti pa jong kasei doh hihen lang. Ijou te sum adong e ti hih uvin ong, nu le pa te ho. Pakai na tongkhom u te ti pa kan sei doh hi. Mitcho elbaim talou ti la in sang e. Hello, hello. Hello. Ai poi chapa chu. Van gam nop dan, van gam a chu. Genthei chaga mitcho. chu avahchoi, oi ajat le. Genthei chaga um talou, mi cho albai ho jong zalenna mun, lungkham lengvai te ho kipa la sa uvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. Van khopi a lengte ho nei kimna, thou talou sana khopi hoi nom a chun, lungdon lengvaina ahe tapouve. Pakai chu avahchoi, oi ajat le. Genthei chaga um talou, mi cho albai ho jong zalenna mun, lungkham lengvai te ho kipa la sa uve, avahchoi chim pouve Pakai chu. Aw chu mun a lengte hon nei kimna, thou talou sana khopi hoi nom a chun, alhou avai ale aneo umlou, atonsot tonsotna nopna kingai lou. Genthei chaga um talou, mi cho albai ho jong zalenna mun, lungkham lengvai te ho kipa la sa uve, avahchoi chim pouve Pakai chu. Sum le pai hin tua jouse Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Kei le sah mama, Pakai vahchoina dingin sah ing. Kei la sah. Asah, asem hilou. Lau. O Pakai a kipa, thanom uvin mi lunggil chun vahchoina anei tai. Ahi Pakai thusei adih ching jengin ana to. Jong kitata kibol jing ahi, nangin adih a Leiset jong hi na lungset long lou a dim. Senjang sai in Pakai vahchoi jun ti jang, jang som kibat sel lang da. Ngaita in Pakai dingsai ging uvin, Pakai ala tah khat jaovin. O ging tah in ti jang jouse them tan, sai ging un. Pakai thusah a van mun jouse jong kisem doh ahi, agamsung soh a husa. Van a van mun loupi na jouse kisem. Ahin hai sung khat akikhum bangin, Pakai jin tui khanglen a tuipi, ijat hi alhai khom a tui thu. Lai jouse jong hi akholna akhol soh kei e. Senjang sai in Pakai vahchoi jun ti jang, jang som kibat sel lang da. Ngaita in Pakai dingsai ging uvin, Pakai ala tah khat jaovin. O ging tah in ti jang jouse them tan, sai ging un. O Pakai akipah, thanom uvin mi lungdih jousen. Kipana kholhang sam uvin i Pakai thusei adih jing jengin ana to. Jong kitah tah kibol jing ahi. Pakai jin thil dih le thu adih akitan bou angailui. Senjang sai in Pakai vahchoi jun ti jang, jang som kibat sel lang da. Ngaita in Pakai dingsai ging uvin, Pakai ala tah khat jaovin. O ging tah in ti jang jouse them tan, sai ging un. Kakipah e. Hallelujah. Amen. Nikho pha, phat mantam eipeu Pathen thangvahna sangpen ipeuvin tuni hin Pathen vahchoi la, houbung la, In lam jon in kong tol u hite ti chu Pathen vahchoina din ana sakhom u hite. In lam jon in kong tol u hite, Pathen thupha kinemna chu, vannoi gam tina seiphong leute, van gam in nom a chen theina ding. Sunung le kikhom ding van gam nom a. Tohgim nung le tonsot a cholngah ding. Tahsa mithengte kipah la sah khu ngaijun. Van in nung tah a khun akikhom ui. In lam jon in kong tol u hite, kicha lou hel in cheu hite. Lungmonna mun ilhun teng ule, van gam loupi vahhoi imu diu. Jesu nung le kikhom ding van gam nom a. Tohgim nung le tonsot a cholngah ding. Tahsa mithengte kipah la sah khu ngaijun. Van in nom tah a khun akikhom ui. Gamsung chu mol le lhang em sel su. Pahcha hoi namtu jin chan su. Chu a chu ei ngailua ei lhat pau. Vahchoi a kipah la isah diu. Jesu nung le kikhom ding van gam nom a. Tohgim nung le tonsot a cholngah ding. Tahsa mithengte kipah la sah khu ngaijun. Van in nom tah a khun akikhom ui. Tu a damna huilhi nem nung jing. Lui pang nom a khovah nom jing. I ngai cheng seu imu soh kit diu. Thi le na damna um talou ding. Jesu nung le kikhom ding van gam nom a. Tohgim nung le tonsot a cholngah ding. Tahsa mithengte kipah la sah khu ngaijun. Van in nom tah a khun akikhom ui. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Gari number MN02G1578 hi side light kivah den hile kilomin, Eeco van, koiya ham silver color na. Hiche hi gari side light kivah in, anei um uva ahile, chuchu ga kisuhtoh leu hen phante. Gari number MN02G1578. Kipa umin tunin jong Pathen in vahchoi la, o ngai tahtah eipeh uva, vahchoi la ngai tahtah hinsa ho jouse jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Ina sei jing tauvin, paper la taona ngaichat hin pe hon, lungset tah in chulanga hin, koimacha paper a taona ngaichat kila talou hin, mipi hi nampi a dia kitao e tan. Changval a ngaichat ho evangelist teni khun akikoi tah jeh chun, ahethem lou khat le ni koma, hetthemna ding uva kahin hetsah in tin. Tun Pathen phattheiboh chang pumin, Upa Letjathang in taona item eilahpeh ding uvin phat mun hin kilo tale kipa umin te. Doctor Pu jong chulanga hung tou lungset tah in. Ole, ama phat nape taute. Hallelujah. Pathen, Pathen aboh tauhen. Kei jong hi kavang apha lheh jengin, mi vangse pen kahi tam kati le, avang pen kasoh tan. Ahile, midang hi athi le thin tin, amang le mang tante katin. Eiho beh vang hi kithi dan tin, kiman dan tin. Eiho beh hi lungmong lhamong in leiset kho jong hi jang hitiuvin. Chomcha khat beh hi i um diu ham kati le. Ajouvin Evangelist Mangboi in chapang khat tuisakah a thu asei a kahile, kavou jong anai in, naisa soh kei uvin. Athi jong i um kit nalai u. Kithi da le kati kei hin. Tahsa jong kichom khat hin kithi da tari le kati hi. Ahinla, jong thi kit jiuvin. Pakai, ibola na-o jalou hijat lah a, keiho na-o kija a, keiho hi. Hiche toh hin, pat nei lah khom sah u ham tai. Complain kabol e. Pakai kama kakiphin ahi ne. Hichun Pakai in ipi asei em itile, michonpha chung le michonse chunga nisa sat, kasatsah gel in, go jong kajuhsah gel in ahi, ati ne. Kagel a kahile, ihoidoh thei hih beh uvin, naisa uvin ahi. Hoidoh teitei kisom a kihoidoh thei mong mong poi. La isa uvin, nop isa uvin, la sa phal sa bon jong anga thei ji tapouvin. Ipi ti eidoh ta kei hi, mun langa kikhom ji kihi jeh chun, taona lamkai ho jong kale jin kah kah le. La hi khatvei jong kivel se jong le kachim u ta chu. Kisa pei talou, ikam jong kikah nom talou. Kang kang a kisa hi. Chulai a hi insah u le chim thei ta mong mong lou. Ahung kisa sot chan chan a hi. Ading doh tam cheh, tam cheh dan hun um intin. Hiche ipi ti eidoh ti kavet a kahile, kageldoh khat chu tuchung thuphon a chun, na-o le nalol kahonpeh a, keima neivahchoi chimlou ding ahi, ati chu. Amen. Adan chu ihelou kah uva ani hondoh dan ta ho lai. Ani hondoh le, lasa ho jong. Ajo nu Chinkholam jong kavet a kahile, athiamna lom lom e o. La chu kagel a kahile, kei jong kana deilhen tah la ana hi in. Iban ahile, tunai lai a kikhom khom ho hi, ken kagel ji in. Songpi chunga insa ho ahi ve kati chu. Kiphatsei ji ngai chu. Houbung sung a jong khun kasei jin, ahipoi. Houbung lamkai keiho hi, khatvei vei beh ni pah chu tang vo, kati chu. Ni sei pha leu chun, kahung phat cheh cheh diu chu me non, ni dem dem jing te kaphat thei diu ham kati. Ahile, kei jong, houbung secretary ho kave jin. Mo finance ho, lol ana kipe lou u. Jingkah nalhah bank a nalhai u. Nakai masat lou le min na oimo kit u. Secretary pa jong nisim tha program nasem ding. Najih jih nangaito to jeng ding. Kaden na ho vang hi Pathen koma kipaman nasan lou, nasan dem, kati le. Anui uve, kipa dan dan. Ti ti bou hitai. Chu chu me, ati chu. Hibang a tuna jong hi, kipachat nungai chu. Tang tuna hi, ken kageldoh khat senge. Bible in natu tu nade ti chu. Kapa tah ke. Ini vet nu, i focus pen i pham tai le. Mi chonse hon, nachonse gan nakilo diu hi. I lapi uva chu, nahi ti lou, nahi ti dem, ti ho chu chu. Nahi ti a, nahi ti hi me. Hiche chu ini chepiu khat chu ana hi in. Migilou hon, atoh ga kisan diu ahi. Ti chu hi jeng ahi ne. Avang tuna lai mun a kikhom ho. I toh ding tham ding u, i dalhah uva, iboncha keiva kikhom uva. Pathen vachoi lai sau hi. Sopite ho, mi chonse ho seh seh a dei pon ahi. Eihon jong i at diu ahi ne. Ken kagel chu, kageldoh khat thah chu. Tun nangho dinga vang chu lui mai thei tan tin. Kei a dinga thah lili chu. Tuna hilai mun a Pathen thu kasei hi katu chu, ajou le ka de kati chu. Katu tu kakia di jeh chun Pathen kathangvah e kati chu. Tuna mi tamtah in thilpha tu thei talou pi chu la. An kamu neocha khat na kitun thulem a chun. Ahung kehdoh in lenpi phung lenpi pha in ju le va hon tona le chuhna nanei uvin ahi kiti chu. Hiche banga chu, muchi neocha khat hung kitu a, nu Chinkholam, ken Chinkholam kamu ti ngam lou chu. Nu kajaosah ahi ne. Nu Chinkholam le Gollhang Thanglinsei hi. Jong chu Thanglinsei thil chung koi taute. Nu Chinkholam in muchi neocha khat ahin tu a. Hung gadoh a, aphung lenpi tah in soh a. Tuna mi hijat, hijat pi hi o. Kai lei lui a, boh lei lui a i ga jing pau hi. Kakipah behseh a kamitlhi soh leu chu kei. Ajeh chu, muchi pha kitu chu, lei phalai a keh muchi chu. Ahung khanglen in ga tampi asoi ti chu. Hia chu muchi pha ana tu jeh a chu tuna hi eiho jong hi aga ijao thei u chu. Tunin eiho mi hijat pi hin lei phalai a keh soh kei leu hon i gamsung sam i thu talou diu vang. Navah u chu miho anga kilang hen ati chu. Hia chu kilang di chu. Tui le langa kanom lai uvin. Pathen thu kasei le kalunghang jin ahile. Ipi ti la nao pa pu Pathen thu nasei le lunghang ji ham ati. Upa lunghang kahi kati. Upa lunghang kahi. I kho hoi, i khosa ho Christa kipan thupha tah a kitoh lou ahi, lunghang lele kahi kati. Kipah thei lou kahi. Kahi min, thusei a le, angai pon a o tah in, angai poi tiu chu. Kalunghang hang jing hi, mi hom chan kavet teng le. Nu te hom chan kaven, pa te hom chan kaven, i gam hui nun dan kaven, gamsung kivaihom dan kaven, kalung hi dam thei mong mong lou chu. Ahile tunia hi va hi kanui nui jeng hi nau le chu, apha ni hi sa hi tau. Hiche lai seh seh a nui kahi chu me. Nui lou kahi. Ba chu va hi nui thei kahi ham. Gal lai tah hi. Kigot to chan a. Insung khat na hi, pasal khat che kon dinga hi kan kigot. Hiva ken kachate kakon sah lou got chu ken. Kei kakon de. Ajeh pha mi ta le kei hi sakap jong them kahi. Hia chu kadoi doi chu khel lou ding kahi. Non langa kikap uvin lang ken langa lheng tang e kati chu. Kakisun tho chu. Laitah chu kakigot laitah hin upa khat hi a. Houbung lamkai khat hi a. Nang atao lamkai ding pi ni ta gal kon ni sei sei jeng ma ti chu. Koiman them chan talou chu. Ahile ipi sei sei dam gal kap ding bouseh gal kon kalunga ja jeng. Lai kahung got a kei langa hoi, hei milham ho hung phal lou, gollhang ho bouseh ti tau. Meithal jong chu hoilou ho chu kisol kit talou chu kati. Ahoi cha cha, ahoilou ho kilut thei kit talou. Ei, thangtom nan chu la sei ding kilou. Ahile chulai tah chu kanung cheu kavah le kanung le, nung le le kakilhah uvin. Lai tah chu Pathen in, hilai mun a hin, a-o a hin eihoupi tauve ti thu kaja in. Chuphat chun kahung in kahile. Kahung tauva, miho tao kavetna, keima tao kavetna, i umchan dan kavetna, kalung lhaisel ta chu. Hiti bou hita Pathen in taihou di chu me kata keima hi. Kakibung mutun jeng ta chu ba pana chu. Kahung a va chu katao. Kei jong katao ta He Pa, ta vantil sol ding lang kisol ta. Chule Michael vantil jong kisol thei ta. Ta chu tao a le mitlhi long jung jung, long jung jing jing. Phat le chun a result ga ngai ahile. Gal chu kijo hui hui, kijo hui hui dan a hung thum kija ta. Hiti bou hita chi gal douna keima, ka meithal sanga tuna taona kasol hi, Pathen in hiche dinga hi, kalungthim a eina phut dan hi chu. Kalungthim a iphutna, iphut behseh phat na hiche iphut pa chu taona mun a hi, iphut lut kha chu. Chea chu hiche lai hi katahsan hi, Pathen o ahilou ahile, chea hin, ipi o hita ding ham. Pathen o mong mong hi ding ahitai ne ti hi. Seitam ngailou hela kamo tahsan jing ahi ne. Hia chu ahilchet ji kahet ji lou ahi ne. Kalungthim in la kipah mama jing a kam la sei di helou. Kalhobul la he mong mong lou ahi ne. Hia chu, kahilchen thei poi, o angailutna tia la bolpa na bol tabang chu kahi kha ne. Chu chomcha khat testament ba ga sa lem ahi in. Hiche chu ahin, tulai khanga thil tampi sei ding in He Pa. Mu a nei kimusah u hi a, kakom ni hin nahin jot pau ahi vang lah tah ahile, lungset tah in nei dalha hih uvin, keima cheng kating, nangho neh ding kabol in kating, nakeng u jong, nasilna ding jong, tui jong hin lang kating, atin, atao thoi le, chun, Pathen chun, Pathen pa chun, henge nasei bang chun bol tan, ati ne. Ale hiche va chun, ama jong ajinu koma galut in, nangin, changbong atena, dim thum chu kin a kin in, meh nang loi lang, te loi lang, bul kang loi chal in atin. Alut thu kit in asohpa koma, bongnou thao tah a kai don, hiche hi that in lang, hoitah in hin hul gang chal in ahin tin. Kin kin in ahon uvin, hiche chu Pakai anga alui doh uvin ahile. Pakai hon jong ane uvin ahi. Hallelujah. Kagel ji chu. Bongsa hi. Neh tah ahi kati chu. Vohsa vang hilou dan chu. Vohsa ahilou le sa theng lou hoilou dan. Bongsa hi phatah cha ahon uva nehsah dan u hin. Ama chun ken kasei jin. Ka Pakai jong bongsa neh hin ken bongsa kaneh ding ahi kati hi chu. Tamkhat sa neh, sa neh chungchang a houlim ahin. Hiva chun, ahile, thiphat tah cha kihoulim lai tah uva chun, Sarah chu ponbuh noiya aumin, ahi chea chun, hung jong hung doh lou chu, adan chu, aja dan u chu na, pasal ho kihouna a, numei hi, kakimo kumkum lou dan ahi ti jong hi, hil thei khat aum mai chu. Sarah hi hung doh hen le ho, numei khat la chu doh, nun, nadamdam muna mo hoiya na um ati mai thei ding ahi. Thipchan a ponbuh noiya kium hinkhen jeng, akihoulim angai kei ahi. Houve, chavang lai phat le kahung kit phat le, Sarah nao khat anei ding, pasal khat anei ding ahitai ti thu aseipeh in ahile. Sarah hi, ama le ama kive chu. Kum 90 lang ahitai tu chu. Kum 90 kit a, imacha jong numei hina thei jong um talou. Imacha lunggel jong um talou. Khotam hita chu. Mi nga gel dinga chu. Kichai ding hita. Akivetna le hin ama le ama akivet, akinuisat ne ti chu. Bible a chu. Kei pen tan cha kanei ding ta chu, kate jong ne ati chu. Ale chea hi, Pathen hin ahoupi chu. Nanui e ati le, nui ban kinui louva, ati. Akihou ding kagel a kahile, kathanom chu. Tunia eiho jong Pathen toh ikihou ding dan kagel ji chu. Pakai anga ikisuhto uva lai muna Pathen toh ikihou pau hi chu ken nom kasah ahi. Hia chu, themkhat ga kai be ta ding lang, lan khat na. Veleu chun hilai muna hung kipolut ho hi, kaose ho hi. Thilha ho hin, site hin, doite hin, ahung kipolut sese hi, jamdoh theilou chu. Jamdoh hen lang le, hoiya, nulam le, Thanglinsei khun amat phat tah kei ram. Jam thei talouvin, chah kheh jeng chu. Jamdoh thei chun pha ding dan ahi a, jamdoh thei lou, um chah khe jeng. Agel a kahile, Pathen hin thil khat hi na khat atoh teng ahile, mihing in eihon imu lou, ihet lou ho hi thil chom hitale, Pathen na khat atoh hi ahuitup ma chu. Ahuitup in tin, tuna jong eiho jouse jong eihuitup tabang uva hi ahuitup ma. Alhagao va hitia eivil uva, alamdan dan hi sei jong sei jou hilou. Ilamkai ho va jong asei jou talou chu. Iti sei uva sei chim thei ta mong mong lou. Ajo jo na chu ipi sei uvam tale, O Pakai, Hallelujah, ti bou sei thei u chu. Tua la jong hi, Abraham jong hi chu pat ta Pakai anga kipah val ta chu. Ahile chua hi Pathen hin atoh gon khat asei got ta chu. Abraham hi la o, nampi phatthei, nam lentah khat nahi ding ahin, ama kona nam pumpi phatthei boh chang ding khat nahi tah jeh hin. Hichun ama hi kathilgon hi kaseipeh lou dia hithei lou ahitai, kaseipeh ding ahitai, atin. Hiva chun, Abraham, Sodom le Gomorrah chonsetna hi asang val tan, kakoma hung lhung tan ahi. Hia chu hiche chu avelha le achung thu suchen dinga hi hung kahi tan ahi, ati ahi. Hiva chun, hiche jah jah chun Abraham jong hin Pakai koma hin, He Pa, ati ti adei tan ahi. Michonse ho jah a chu michonpha jong thi thei ding ham, ati chu. Gel leu chun, athu athu ahi ne. Michonse ho jah a chu michonpha jong thi thei ding ham. Ijemtin mi 50 michonpha um tale la, He Pa, ati chu. 50 le sumang pong kate, ati chu. Ahile, avel sei kit chu kisong lal behseh a, leivui le vutvam kahi bouve, hijongle Pakai khat in sei be nge, ati kit in. Akiphat lam dan dan chu, Pakai maiya chu ho chu, leivui maimai, vutvam maimai kihi dan chu. Abraham ahechen mama jeng kipah um kasah chu. Tuna nang le kei jong hin, O Pakai anga hin, leivui kahi bouve, vutvam kahi bouve, He Pa, iti jiuva Pakai a kiphong thei chu. Hia chu iphatna khat u ga sei kit chu. Huti lou le kha Pakai kiphong thei ding ham, hiva chun Abraham in ipi asei em tile, Pakai, 45 la, ati kit chu. 45 jong sumang ponge, ati kit ne. 40 tin, 30 atin, asuhsei, asuhsei, 10 na kichai hon ta. 10 a jong mu lou lai. Chu agel temin, tunin Pathen in eiho Kuki-Zo chate eikouna uva hi, atahsan chate jong hi, a percentage a vet dia katahsan chu. A percentage a vet dia kati chu. Se thum, ken kan hom hi, nangho hom toh kibang am jeng kati. Mi thum kamu chu, igam sung, inam sung uva hi. Tu gal a kipatna inam sung dinmun uva hi mi thum kamu chu. Nangho gel tabang, kei gel dan sei katin. Khatna a, hiche laiya Pathen o tahsan hoi ta chu. Kibung mutuna Pathen ahou jeng u ta chu. Datchat a hou jeng u. Khatna hile kei jong Pathen mi kahin, nangho hou chu kahet chet lou, kamu chet lou hin, tahsan pong kate ta kigel lha ho hi, ni nai chu. Thumna ho hi pham tai le, nangni chu, naso so nakiso uvin lang, keihon kani le hin kibol uvin kati uve. Sumkol vei thei thei hin kivei got ting, kahung in chen tau le kihou nau te. Kavaicha behseh in, kalung akim thei pon leiset chung hi. Ai, in mun hoitah in kichoh dong kating, building kan tun doh phat le, kihou nau te nangho ni ti chu. Mi ni hi amaho in, gilsah tah a kiu kampoh uva um hi tin, kamu ne. Hiche mi thum lah a chun, tuni hin, se thum ikihom tauvin ahile, se thum lah a hin, se khat se hin, Pakai o hi itahsan tauvin, ahivangin, se ni hi, Pakai o tahsan louvin kamu ne. Kei mudan tah hin. Hia chu Pathen in percentage avetna Sodom le Gomorrah kisuhmang na dinga chu mi 10 chang amu lou jeh chun suhmang anam tan ahi. Amavang, tuna igamsung uva hi, veivetna hile, doisa hi talou piu chu. Kisunlal thei talou pi a. Se thum soh a, se khat itahsan u ta chu. Pastor upa tamtah ahung lou vang uva, agu a Pakai koma kisurrender tau chu. Akei tabang ho loi hi, ima khohsa lou, Bible a Pathen jong kicha lou, mi jong kicha lou, ati pau tabang tai ho bou hi kihung ngam hi a. Aya, mi kicha ho, ipi ipi ham kicha ho chu koi hung ta kei da ham. Na lo lo nei lo tang u, kun na ho, ipi a na sim ham ti ho cha cha kichi bou chu mi. Hia chu agu a hi Pakai koma Pakai, nei ngaidam in, tia ngaidam thum um hi chu. Khatvei thuphon a sei hi chu. Ka anga ngaidam thum um e ti chu. Ka lhacha ho. Hung chu hung lou. Khulanga ngaidam akithum u ta chu. Ken chang chu Pakai ngaidam behseh hih in kati nom chu. Kei gel hile na. Themcha khat chu ngaidam in lang, ngaidam behseh hih kati nom. Khulanga ngaidam ni chu kei ka thangtom kit e. Ahi chu, ei kibolna mong mong hi, kisei sei le, koi lungdam na ham kati. Thinglhang khucha khat na chiang po po lang, sotpa ei kinodoh di ta chu. Haosapa thunei, na lou khat na ka chian kha ba na ka um na na ai. Haosapan thunei hen lang, pastor pa toh kihouto nge, hoiya ka um thei tam. Nodoh a ka um le di bou sim. Hia chu tunia hi nangho jong sopi tamtah jong hi nodoh a na um diu ka tahsan chu. Ahivanga leiset chunga ka sei banga chu Pakai Jesu i Pau Pathen nga jong chu ahunga chu noptol a lamsah mo ne. Alamsah lou piu chu la. Jingkah la a thari met dinga tu hol hol jing uva. Ka ching ka them e tiu sida pona hol uva. Metna dinga hol uva, sina dinga hol uva. Eiho loi vang chu, koiman eihol behseh lou, kiching lou, kithem lou a chu eihol kit lou chu. Free tah a Pakai ang in bel thei jong hi, i kipah diu ahi ne. Hia chu, se thum soh a, se khat in Pathen i tahsan tah jeh uva chu, i gamsung hi kitung dei tai ti keima tahsan ahi. I gam u kitung ta ding ahi ta hi. Kinem lal pou te kati chu kei vang, ka kinep tah chu ta vang hi. Tai ka sei u se dang ka sei lou in a. Adang i sei le la jana, jada behseh uvin tin. Ken ka deisah. Ka seina chu. Pathen in i tute chate ho phatthei ahin boh ding u. Boi, la i lamlen diu ka ga vet ji, achunga dinga hi flyover kai ta hi kan jam ji. Flyover langa kan suhto, Tuibong a pat na langa kan tao kan jam phei, New Lamka kan jam lhung. Anoiya rail lampi ta hi, ka ngeh ngoh a kan khosah ho. A, sala. Langa kona hi, langa chi langa, langa, Henglep langa kona ho thao tui potna kan umsah. Hiche Biheng langa kipat na ho, ipi pi ti vam, Pu P S hen tin. Chule ho ban ban a cement hi ipi pi hung doh ding ta ban a kan hung som sah ho. German a kipat na, France a kipat na, cho dinga mi kan hung sah ji ho. Chu ka sei ji le. Ka sei ja kai le. Thanop mong mong nang tu seipi chu atiu chu. Hoina ka sei ji. Hoina ka sei chu. Anop di dan chu chiva hi ti ta hi um ding u. I chate u khangtou diu le kha hung them ding u. Ajona kei a chu i hoi di dan dan u chu ka ga ti le. I mel hoi di dan dan u chu tua toh kibang lou ding ahin. Tua hi kichom thin then, kibem thin then pha khun, kidoh jin jen in tin ka ti. Ai, kikhai ding ding in kium in tin, nungah ho, nungah lhang ho se vet dan le, gamdang hon adei thei di dan dan u chu, chiphat le iman jong suh tam de ka ti. Man tam te, man tam te, ti, ti, ta hi, tam sah ding, hi, i bon chang ke vai, hi to, khup to, hi sah ding ka ti. Ka gel ji, ka lung ka bhap dolan sa ba hilou chu, Pathen ei sei dan uva chu, ka sei sang ai thupi nalai diu chu. Hia chu, i gam i nam ho Pathen phatthei in boh teng le, ale, koi pa hung kijang ni tam, pau hi kan lhen kit ta chu. Kei ka tu sam tha thupi ji chu. I pao ding uva chu ipi kijang ji tam tale, tua ka pao, ipi ham kiti kijan de, kati chu. Asei chu la, Beelzebul asei chu la, nangho pao hi van pao hi ti chu la. Kei sei hi ngap lou a. Kei in thu kamu a sei sei lou chu, asei um cheh cheh ve to kei sei ho. Hia chu i vet na le, kipa um isa uvin, i lhamong uvin, hilai bou va hi, lungnom tah a Pathen thu kaseina mun chu hilai seh seh ahi. Gamdang a Pathen thu kahin sei teng ahile, kalunghang lei lei chu. Nute ho chunga kalunghang, kalungdam thei lou. Pate ho chunga kalunghang dam thei lou. Chule nutil patil ho deh deh jong hi kachunga kalungdam thei lou chu. Ipi hijongle sum ngon ding paimu hi po ahile, khohsahna bia na tou chu. Chua chu, na ki break diu ahi, ti jong le ngai lou. Kei cha jong, mi cha jong khat cha hi cha ti dim lou chu. Kanu in, khat cha hiche cha ti ding cha jong um lou a, ati hile. Khat cha hi cha ti ding cha um lou chu. Tua ka chate ho ti mai lang, ka u chate kei kan sum a hi neopen kahin. Ka u chate ho hi, oi, mi pilhing gam tau chu. Te adih dih gam tau chu. Ahivang tuni chan gei a hi, hiche cha hin Pakai lunglam ahol e ti, khat cha kamu lou lai chu. Ka pen pen a hi, ka pen pen vang kei jong hi o, zero lah jong hi, a zero thei lou ho kahi ta chu. Lum thei talou, pan lha dau kahi ta. Pathen thu kasei jeh a kahile, eima insung mi kivet lou hela, mi insung thu sei toh kabah jin kasei nom ji, man ahivang a chu, katao chu, Pakai koma. Nikhat le khatvei katao chu. An neh kon hilou, lup kon hilou, kipa thusei nong hilou. Pakai koma demand kabol ahi ne. Pakai, lungset tah in hiche kasopi kachate ho hi khat beh hi hepa, tia katao ahi ne. Khat cha la kikhel mong mong lou. Hiti kitao tao jeng ta jong. Tuna jong eiho nam pumpi a dinga nangho jouse nang kalsot khom uva. I tao tao jeng khat kikhel mong mong lou. Kikhel nasa um kikhel lou pia. Atahsan lou ho dinga jong katao. Pakai, lungset tah in lungthim sunga natong in. O Michael Vantil, masang lai chun nangin Israel te napui lai chun, Israel te gal nasah in, asang asom in navat tan hem hum in. Tu khang in kin vat tan o kiti le, navat tan poi in. Vat tan malala in, alungthim joh ana natong in. Tun ka melmate ho jouse lungthim sunga ana natong in, vai kon thei lou, gal kon thei lou nalha in. Amaho bon nasuhmit thei a, vai kon thei lou a nakoi thei a nahile, tuna tahsan lou lungthim nang natong in tai katao ta chu. Pathen ikou le la, Pathen chu nasa val in, kikou ngam lou. Hia chu Michael Vantil kakou chu. Hung kum lhan lang, hiche tahsan lou ho chunga hin lungthim sunga hi, jan khat thun hei in kati chu. Hei, ahei thei di chu. Ahivanga lunghei kiti pa hi Pathen in mantam asah behseh a, china ahatoh lou chu. Themkhat chu apenthah le vangam lut chet ding, apenthah lou le damun lut chet ding hiche pa khu kalbi khat. Banglai tabang khat eikoipeh pa khu chu eiho khut a koi chu. Hiche pa khu, nei ngansi tahiuvin. O Michael Vantil, hung kum lha jeng in bol cha tan ti kei ba tao nai chu. Kapohnat behseh a, kathumna kasei ahi ne. Hichun, GMFDI hi ken jong Pathen a kon ahi ti hi, Pakai. Hiva no chang jong chu kei katahsan nai. Ijakai katahsan soh kei nai ahivangin, keima a dingin, individual mong mong a dingin nangin khat neipen kati chu. GMFDI hi nanga ahi mong mong nai ti khat neipen kati chu. Katao chu. Gamla a kache. Kakot dan a chu ni li ni nga beh hi an kingol hen tai kakot ahin. Ahile, kathoh lal pen chu thoukang ahi. Thoukang eipe mong mong chu. Lai jouse hi, chomkhat toh iga mit lulhuh a jongle, akidon lal lheh jeng ane. Imu jong kimu thei talou. Jana jong kimu lou, suna jong kimu lou gamla chu. Pakai, hiche neipeh lou le hithei lou hita kathum khon teng hi. Ahile, jingkah lang pung 2 vel hin kalungthim ahin, kangailutna hi nanga dinga lhingset e, ati chu. Ahile, hiche chu kalungthim a hung kisei ta. Hiche chu Pathen in eipeh dinga eisei ahile chun, o beh chun kija le, ti kagel chu kei hin. Chua Thanglensei in aledoh bang khun kija le kati chu. Keiin katup dan chu kati na. O beh chun ging le kati. Hilang chu hilouvin kalungthim chu ahung kisei, hung kisei tho chu kati. Kangailutna hi nanga dinga lhingset e. Ahile, alhingset e ti chu hoilai a um tadoh ti chu kaga gel a le kimu talou. Hia chu, kahol a kale Thuphon bu khu mi kino khen kisim man lou ham, kamu jou hih in. Pastor Thangneo koma, nin holdoh pi de katin. Nang aboncha kia baihat nei nin holdoh pi de kati le. Hiva chun ama jong in mupi in. Ama chunga kipa thu sei kasei e. Hichea July 31, Thursday, 2025 nia akamchang, Pakai kamchang chu ana hi in ahi. Kangailutna hi nangho din alhingset e, ati e. Pathen thangvah in umhen lang. Nangho ding ati, Pathen chu mi jouse pai a chu nangho ding ati hin, kei koma sei a chu nanga din ati chu. Ahile, nanga dingin, nangho dingin tilou chu kei koma sei a chu, nanga dingin alhingset e ati chu kati. Individual a eipeh chu. Hia chu, kagel a kale chu. Pathen mi ngailutna hi bou chu. Hilai muna i umkhom u hi. Hilai muna i taokhom hi alungsetna hi bou chu. Thil dang jeh hilou pi chu. Hia chu, hiche alungsetna hi eiho dinga alhingsetna ahitai. Ti hi ken, GMFDI a kona Pathen o kakithumdoh khat chu ahi e. Chule, Pakai tutua kamchan kakhohei dan, nangma lhachan a katohna hi kei a dingin, Pakai, nanga dingin natohpi kha mai poi. Gift neipen kati kit chu. Gift neipeh lou le, tu kamchan hi, imacha la bol thei kinei lou. Khat chunga lui khat ngap la koima la dam lou. Na, athilha khat la kinodoh jou lou. Kaose khat la alon le kihe lou. Hia chu, Pakai, neipeh ngai a ti chu, katao a kahile. Bible chang chu kahai tan, Bible toh kitoh in pe kit in. Tamtah kapeh ho chu, nei ching thudol a khun. Tamtah demand kabol ding ti chu. Tamtah kangeh ding ti chu. Tamtah kapeh ho, tamtah kangeh ding ti chu. Hichun seipeh phat na chu kagel a kahile. Evangelist nu le evangelist pa imong imu kha lou ahin. Ipi be le kei jong kaimut talou de. Kakichat hita chu. Ale, Pakai, neipe be da ta. Amani banga imu mo hi lam chu kadat thei poi. Hichun, ahi, alhingset pa chu. Nilungsetna alhingset pa chu hitahen, ta kahung kile ta chu. Christian ni chu taona chu kahung chan phat na chu. Kiche tange pa ta. Ja thim tabanga khuin lang kahung kile. Kajachat kei. Khinal kisa. Hichu tuchung, nasopi pau. Kakalsonna khat na report, kasopi koma kabol masat pen ahi. Koimacha seipeh pong kate. Minute 5 tah, evangelist pu nang jah ding bou a kaphal ahi. Midang ajah lou ding ahi atile. Ahivanga chu la, asung langa chu aseipeh kit dan ahi. Keihon kija kit lou. Nang jong ja kit lou. Ahile kei la kakihet kiu kiu. Koiman eiseipeh lou, ken kakihet. Ahile chun, Thuphon a hi vetna le, isim a hile, leng khat kahenga hung tave tina khan. Koi flag ha kita khat ni ve to. Flag khat kita ve to. Ahilchet lou vanga chu, ahilchet lou ta chu. Ahol thu hon kimu chu, Pathen hi. Hia chu, hiche flag kita pa chun kahenga ahung tave, ati chu. Sei le seidoh nom lou, sei le seidoh tho. Lamkai ho jong hi, lungset um tho. Ken chen chu kasim a chu kavetna chu kakimu phat na, o, amapa chu hiding na chu me, kati chu. Ahi chu, koiman eiseipeh lou a chu keima sei a chu mo jong la lunghang pouvin tin USA te flag kita chu. Na. Hia chu koi dang hilou din Donald Trump hi teitei ding ahi ti chu kei ginchat hi chu. Hichu ahin, hetlou ding tia kihet nom tabang ahin. Ken jong, Pakai koma demand kabol in, Pathen in eipeh got jong kakicha in, kangam poi, alungsetna hi sopite ho tunia, hilai muna hung dingdoh ho hi, mo o chat thei pouvin ahi. Tamtah chang ahiuvin, tamtah Pathen demand abol diu chu, koma hi. Nang le kei nahung a, ima seilou beh a, kipah tah la nahung sah hi, apha khopset ahitai. Amen. Hia chu kipa thu isei diu ahi. Taona khatvei mang hitiuve, ibonchauvin chidan chun taona itiham khat isei nge. Pathen in angailutna bulhingsetna eingailu uvin ahi. Akivat tapon ahi. Hichun Pakai, neingailutnau hi, o, kasopi ho jong chan kati jongle achang thei tapouve. Atahsan theilou ho chang talou chula. Achuti le, naho chu ana kina phot uvo tia, anop nop kibol ho jong chang talou pi chula. Tuna nang le kei ichan tah hila. Pakai, nalungsetna hi kachan jin, kakipah behseh din kipa thu seiu hite kati ahi bou ahi. Hichun bonchan Pathen henga kipa thu seiu hite, sopite ho. Taokhom hitiuvin, ken taochaina bol nge. O, ka Pau thengtah Pathen. Hallelujah, amen. Pa. Nangailutna hi abulhingset e, keiho dingin. Lamkai pipute ho jong. Nangin neipeh kham kham e lhingset ahitai Pa. Tamtah kapeh ho chu tamtah ka demand ding. Imu lou, tong lou le thang lou a um lou a, Pakai. Imu thei talou. O Pakai, lum thei talou a. Lampi ding khanphu gelna a. Iso le kama amaho. Pakai lungset in nangin amaho hinkho a. Nangma hung kisoi a nangin. Mi vangpha kahi, mi vangpha kahi. Seithei jong kanei poi, bolthei jong kanei poi. Ama mama khat kanei poi. Ahung seh ne, abulhing seh ne. Aban khat jong. Koima kangeh pouve, koima kathum man mi kathum pouve. Nang toh kahin phat nom in anom le, leiset. Nacha kahi. Hia chun o Pathen. Nei lungset na. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ka mitlhi lonnau he a, ka mitlhiu eikhalkhompi upa Pathen, nang kanei jeh uvin nam vangpha kahi tauve Pa. Mi namdang te hon kamin mau jongle Pakai, namdang ho jouse sangin nangho kangailu pen nati jeh in namin theng kathangvah e. Chu jouse lang mi vangphate, mi hamphate kahi tah jeh uvin kipa thu seiyin, hatchungnung Pakai Jesu namin in katao u ahi. Amen. Pathen chate, Daniel nikhat in thumvei ataovin, ajong chu Daniel nikhat in thumvei ataove atipon, Daniel nikhat in kakoma thumvei ahung taove ati ne. Pathen hi introduce kibol bol jeng, kei koi kahim. Tunia hilai a hung kiphong pa hi koi kahim ti introduce hi jeng ahi. Ahivangin, ahe hon ahi nai, amen. Ahi nai he pa nasei dih e tiuvin. Ahelou hon ahe hih beh jengin. Nakol vuvut lou atin. Vuvut lou bangin aum tauvin tuni chan geiyin. Hijong hi atahsan louna seh seh u hilouva, athipi diu ahitai ti jong asei kit in. Da um dan dan chu. Tunin eihon Pathen ilungset in, nikhat na thumvei hung taopa chu Daniel ipahcha mama jeng uvin, a sermon ibol bol jeng uvin. Tunin eiho jong nikhat nin Daniel bangin thumvei itao tauvin, Pathen thangvah in um hen lang. Kei hung hi, hung jou hih jong lang nangho nahung uvin. Akhat ni kisto uvin, hilai mun ni kisto uvin, nikhat na thumvei itao pau hi Pathen in Daniel taona banga san dingin lhokul sunga eihuhdoh diu chu. Lhokul sunga selut uva koni pi lo thei a. Kamkei ba gilkel chubang sisuh chu. Ahivanga thipchet jeng chu koi in ahuh ham. Pakai amu le, Pakai kichat jeng u chu la. Ka thilsem hon jong nangho nahet diu ahi. Jani cha jana gil titi hung hi chu len thei la tung. Phai la ngai titi hi ta da ka ja gel chu. Gu hung ju ta, phai la ngai ja ju do. Yes. Ai eu ta kilou, eu na thu hilouvin. Eiho hi, tu jingkal a chu ke hung pu son chu. Tarang tang tang. Ke gin jong chun na ja kha deu rak. Ke ta pu son hi um behseh lou. Pu son, ke pu son ta hung pu son jing chapa. Tarang tang tang an ti chapa hanu. Miu si tho jing hi. Kei a ji mu se se thona Pathen bol hinte kati. Hia chu, Galatia bung 5 chang 22 na chu, eiho di ta chu. Eiho ni kilah diu ta chu. Koima chai pe lou diu ahi, tuna sopite ho. Galatia bung 5 chang 22 hi koima chai pe ta lou diu. Khatna a ngailut. Nangman la kingailut bang nahin a kom ngailun. Eiho ni bol pat diu ahi. Number nina a, ngailut seh hilouvin, kipa. Nui nui jeng da ti nailou pi chu. Kipa ti pa hi. Ichan ding vo kihet a chu kinem tah in comment pa chu kipa ti ne. Chule eiho hin chamna. Chamna um ding ahi. Lungmon. Lhangjol a naote ho khat in aseiyin. E pa, chiva nache khu ipi alamdanna, akihena nahet nom am tile. Kei jong kalungdonna tah khat senge kati. Chua kache a Pathen in acha hina thu eiseipeh uva. Nangho lungmonna kapeh hi midang lungmonna toh akibang poi ati pa khu kachunga achuin. Hiche kadet mo pen ahi kati. Masanga chu vangam kalut ding, kalut lou ding, paisa tah kakigel gel jeng chu. Hilai kang hula patna, vangam lut le ding sa diam sa jong um hita lou, alut sa na kakikoi chu kati. Kahin ta hi, alei laiya na, chom lut kabah chu. Football kipeh la, football kipehna a, a fans ho kailou pi chu, a player ho kaita chu. Kalungmon dan chu kei chi kadatmo pen e kati le. No, lamdang tama na ti chu. Hinge lamdang, kei jong lamdang asa chu kalungmon dan hi kati ham. Masanga chu kalut di bai, kalut lou di bai a. Ale, kah le hin, nangho chonphat vang mon, chonphat vang ahipoi. Nangho thilbol vang ahipoi atin. Pathen lungset vanga, Pathen thil thonpeh ahi ti ahile. Athona in peh diu hinata. Ti chu. Chonphat jong akah ni le hin, kibol nom ji talou. Ei chonphat vang ahilou jeh a chu, na. I thilpha bol vang ahilou jeh a chu, kibol lou ngai talou khat hung umdoh ji chu. Pathen thu iga gelgel a le. Ahivanga chu iga gel a le, tu chunga hi chu Pathen in eihoupi nauva hi, van mite toh, in tekah u chu kagel a, kathanom behseh a. Vo Pakai, kei chun lang, mi chavai khat tah kakigel hin pin nangin neilah lut neitai o, katin kakipah dan dan chu. Kalungmong sah jing. Hia hi, alutsa kikoi jeng kahi. Korea te ho Pathen thu aseina uva chun. Kei hi nom leng, nom hih jong leng, Pathen in eilah thotho de. Kiti nopsel in. Hitobang a hi tuna hi kei hi, iti um in um jong leng, vangam kalut thotho de kati. Hiche lungmonna chu kanei chu. Kalungmon dan chu. Hia chu, chua hi lungmon ti chu. Cham lungmon thohhat ti chu. Thohhat hi ahahsa mama jeng hi, adehset a thohhat kiti, eimite lhasam chu. Eimite lhasam dan chu, ajim lou chu. Kei jong kanei lou, mi jong nanei lhom. Mi hepi tahsan umtah, lungneng ama chang kitim them. Hiche lhagao ga hin. Tua hi, hiche eiho hin. Pathen chaten hiche hi. Navah u chu miho anga kilang hen, ati Matthew bung 5. Matthew bung 5 chang 16 na aseina chu. Hia chu ivah u mi kimusah ta ding. Tahi kagel lang kagel lou ta chu. Kathu hi kaseipeh talou piu chu. Hiche thu hin doh phat nule. Hiche sei ngai talou pi chu kum 3 lhing ta chu. Sei ngai talou. Nahet nasa sa dong ni dong tahih tang. Gospel ministry chu Pakai in ministry Pakai na atoh chu kum 3 le akeh vel atoh ahin, tua hong lai mun a Pakai in kum 3 le akeh vel in houpi diu ahi ti ken kasei ahi. Ani hi kha lou le la Pathen ngaidam in ti. Na, kum 3 le akeh Pathen in eihoupi diu ahi. A ministry chu ama jong leiset chunga tahsa hiti lah vel chu atoh ahi jin, lhagao vang chu hiti lah vel chu atoh kit ding ahi. Hijeh chun hethei lou ho chu ijat ding sen phachom taponte neidong tahih uvin. Kati. Nang neidong tahih uvin, jong neinil tahih uvin. Amavang kachonchan ve tou. Ken number 1 a kabol pham, kajo kasei ding ahi kati ta. Kajo hi, gucha ho, thil jo ho kiti, von kiti mong mong kachoh lou ahi. Kaphatna ahi kaga ti jile. Anui ja kei ji chu. No, nabol uvam, nachoh na uvam, nachoh kha uvam kati le. Khat koima in donbut ji poi. Number 4 bol ho, thil jo khu, 1000 man khu, 10, 20 a jo u chu. Eihon kipah tah a ilah pa khu, akilah te ho kap hi chu me. Hia chu, kachohpeh lou beh a kei le. Kei toh ibah soh kei uva le jail jong um ponte kati chu. Koima thil kaguh lou pi chu la. Koima kakinah nom lou pi chu la. Umdan chu kati. Hichu kabol tah a kahi le, iti jail ngai talou. Jail ngai talou pi a. Hia chu sum khe jong. Sum tola 100 cha jeng ni khe jong la chapa la ni kichu jeng. Gari a hung lhai pa jong lang a, amu pil lang a kham, hung nung lhai, vapa toh kichu. Anai pa, alam a sasa chu, avangpha hi jeng. Iba nala ham tile, in kile hi le min la thotho di chila. Akhesa nu, khesa pa, kana chu nangin nakipoh u ni chu. Hia chu eiho mi, tuna eiho mite hon. Pathen tahsan chate hon, sum khel a tapou te. Mi khe sum la lou te. Hiche Pathen chaten ibol diu khat la kadei khat chu hini. Tahsan umtah hi ngai chu. Min 100 ipeh ahile, iposah ahile, nei pehpeh teitei o tila, boi lheh jongle, tahsan umtah ihina chu kapehpeh ding ahi chu. Kitah ding. Jou seilou ding. Tin tahle, itahsa hi Pathen chenna ahi ti chu, Doctor Lhagin asei sei jeng khu. Tahsa hi Pathen chenna ahi chu. Vai Pathen lhagao cheng. Pathen lhagao cheng a hiche vai hon khaini e, kuva e, talam e, dungthun vaithun lhau hi. Ga lo sese ve tau. Kalung a ken, adang kahou pi. Ipi nalo ham katile, talam hi, cancer nalo ham kati. Cancer la kakou jeng, bana cancer kati jeng. Ati ti ana jong, hena sasa, theina sasa bol thotho chu, ngadeh lou chu. Eiho vang chu, theina sasa bol lou ding chu. Ithei lou ho a Pathen in eingaidam diu chu. Theina sa ibol a Pathen in tu chunga hi, eiho iha got ding sat diu chu. Eiho ding sat ni, la sele, Pathen toh jingkah lai kihou hitauva. Ichonset nau hi, phatah keiya Pathen in amelchih ding chu. Hia chu, chonset jong ibol talou ding u, gil jong ibol talou ding u, lamhin diuva hinkho iman ding u. Lamhin na, akivet diuva hinkho man chu. Mi toh kibang lou diuva, abnormal a hinkho man ngai chu. Nangho toh kabang hih ve kei, he, che, che, ti la ve jeng chu. Kithensah ding jeng chu. Kimitsah ding jeng. Ya, chu kei vang chu. Achom beh a um katup hita chu. Masang tabanga nangho toh kiloikhom lou ding. Nangho toh nan ne khom don khom lou ding. Athenga kaum ding. Amavang kahin ngailut jing ding nahi, kati chu. Kangailut ti kavetsah dem tale, sum kanei la sum kapeh ding. Kanei lou a kala kapeh lou ding. Amavang Pathen henga kataopeh ding. Koimacha kamuda lou ding. Damun chu, nikhat nini a kichai deh lou pi chu. Hapta khat jong hilou. Lhakhat lhani jong hilou. Kum 50 hi, kum 100 jong la khoh lou pi chu. Atonsot hi chu me. Tonsot ati chu thotho e ding chu. Hom angap dinga. Hia chu leiset chunga imuda pen, imuda pen nu, imuda pen pa tho dinga jong phal chi hilou chu. Hia chu, hiche ngailutna dai thei lou chun. Hijeh chu kahung vil nahi ve ti chu Pathen. Kathutep pa hi nan, nakhokhal ngeingei uva nahile, kei akitem pa Pathen chun, kaseisa hi kipel lou ding ahi. Vangam a um in, damun a um in ahi, ati hi chu. Hia chu saltanga Pathen thu a kihil ding uva, deium pen tah chu. Hiche Galati bung 5, chang 16 hi. Koimacha ipeh talou diu, eiho ichan diu ahi ne. Hia chu hiche hi, ken kadeipi pen khat jong ahin. Nang jong nadeipi pen in katahsan e. Hia chu insunga jong, khosunga jong, ijah diu ahi. Tua hi, practical. Theory hilou dingin, practical. Ijah diu ahi. Ken kagel jin. I Pathen hou dan u hi. Tuchung keiho ka lesson ma chun, lesson kalah nauva hin, Nahum sung kalah uvin. Nahum bung 3 chang 13 na hin kasimdoh ta ding e. Vetan, na sepai a pang ho jong, na kholai lunga numei jeng ahitai. Na kidoupi teu din, na gamsung jouseu, lentah tah in akihongdoh soh tai. Na kelkot jouseu jong hi meijin akah vam soh hel ahitai. Hiche Israel te Pathen lung atoh lou jeh uva Pathen ahoupi na ahi ne. Hiche banga chu tuna hi veleu chun inam sung hi, hi lamkai, Litan lamkai, ahilou le Sareikhong lamkai, ahilou le hoilai lai muna veleu chun, igalmi te uva dinga kot kihong gam tai. Kisei lang le ama diu ahin, ahivang ama dinga kasei hipon ahi. Pathen jal a kasei ahi. Pathen in ngatauvin, na gamsung u hi sutheng uvin. Khuti le lhagao a kop khum de ti chu la. Kisutheng ma la la le a kitol uva. Mars ka ajo teitei ding ta bol kitai bol ji uva. Tol u ma khai to chu me. Kei jong hi Litan Khusa. Khun masang ha de Bungpi a kana cheng kai u chu. Bungpi a na cheng kai u a, Bungpi a khu kum get tah kana chen u ahin. Khulang lhang Sangkai, cheng tah le, hiche YouTube ve ho jong amu diu ahin. Sangkai chule, Thavai kiti, Chingphei kiti. Lha ho ho, jingkah lha a ka vale nau, ka bazar kai nau tabang ahin. Gollhang lai a kana khun khu kana man lamon ahi. Tangkhul ho khu, ZV a Tangkhul ho vana le, achen a vana le, in Sikibung ho khu, in 300, in 400 a cheng ahi ve ni. Thavai Tangkhul ho kit na langa khu, in 1000 lang lhing chu. Ahile, eiho chu, abeh beh hin, neocha chan kicheng le len tin. Haosa ngen, haosa ngen kihin tin. Kilungtona mong mong lam lou. Ahile, tu chunga jong hi, hiche boina hin, ahin phah u hi vana hile. Gam jouse ka vana hile, mol jouse chu koh deng jeng ahi ni. Tangkhul gam se vana hile chun, ga mu, ga vet phah se ga vana hile chu, hing dei dei ve to thing ho. Apang langa khu kisel a kibol nga lou lou le chu. Ga vet dinga chu Tangkhul lang chu, phai langa pat a ga vet dinga chu thing hoitah a kihing dip dip jeng. Eiho lang se se vana le koh deng dung jeng chu. Hiche a chu, hiche a sei ta chu, Israel te sei lou pi chu. Na sepai a pang ho jouse u ti chu. I volunteer ho, i sepai ho jouse jong, numei toh bang ta ve ti chu. Numei nge nge ti chu. Vai. Na lailung uva, numei jeng ahi tai ti chu. Pasal lungchang kan lou tau chu. Pasal hansanna, Pathen hansanna pe thei lou ta chu. Hangsan thei ta lou diu. Phatmo le hung kitol tol mai thei u chu. Maokot. Chuteng tah le, Peter Gampal. Nang ho jong chu ga ve leu hen. Lungset nam dan chu, lang khu, ana lhatna gam hoi tan ka he in. Pakai koma, Pakai, huhdoh teitei jo tin ka tao thei pon ahi. Pathen, amaho gam chu amaho hi mai hen tin. Keiho gam chu keiho gam hita hen. Hung doh tauvo sopite ho, ti chu. Khoikai ho kei a ka sopite hin. Touthang ho hi in. Phung som sen ta lou hel in. Ka ngailu thouvin. Ka kou kou jeng ahi uvin. Hung doh a hin dalha tauvin. Hin dalha tauvin. Maokot hin. Ahilou le, Pihang ahi in. Chuteng le, Chahsat hin dalha tauvin. Ti chu keima taona jeng in ahi. Ajeh pha mi ta hile, gal um lou a hile, gal jon um lou ding ti chu Pathen in. Gal um lou a le, gal nei ding u. Gal jon chu Pathen in eipeh ding u chu. Hia chu, hi mite hi kithethang behseh uva, in huitup loi loi hen kati chu kei vang ho kasa. Pathen in huitup loi loi hen. Tai Pathen in huitup tauva, Lamka jang hi, anom anom ta chu ta hi. Langa hoi ka tou che jong lang mual lang pepa sa in kisa val le le jeng, dimset jeng. Phai sunga nal deh deh a, smart tah um ho jong ho, lang ho kichoh uva, nom tah tah in asah u ta, sa kipa dan dan chu. Songja khopi lang ho choh chai kei u. Iti kipa um hita. I hung kihop khau chu. Hiche hin i peng an podoh ding chu. Pathen in in kan khom u chu. Hia chu gal kiti jong aphan apha chu. Gal jong aphan apha chu. Athem ho vang chu kipun na ding ta, kon pun na lou ding. Ahivang gal kiti aphan apha chu. Gal neite kiti chu ngol ngai lou chu. Ching teitei ahi ni. Lekha jong them teitei ding. Ching jong ching teitei ding. Along gal hang teitei ding. Hia chu Israel te banga hi gal i nei nei tou tou ding u. I tou chih chih ding u. Ajo jo na le. Pathen kouna hoi bon a in tahsan soh tou tou ding u. Phat le chun nam lentah hung soh ding u. Ka houbung uva ka sei uva kan sei ding ta. Kipa ma um e ne. Hia chu gal um ho jong hi mo lhasetpi le mo kapi lou ding ahi. Athem ho dang chu ka ding mau ding ahi na ne. Ahivang a chu Pathen, hepa, na program chu hin sol loi loi o, ta ka tao tao jeng hi. Ka ngal a lei ta ne. Phat hi ngal a lam lheh ta ne. Masang lai chu phat chu eiho dinga time is money chu. Phat chu sum ahi chu. Phat ni sun ma chak kham thei bol kitai bol u. Ajo thei thei jo kitai jo. Alei bol ho sanga ala son ho che chu. Ala son ho khun akila va, akila khol uva, a in dima sit uva. Ahung hah ta le chapa do bula kijo kit u chu. Alei bol ho sanga jo son ho che che chu. Hijeh chun itu ho jouse bon chang kei ahi. Time is money. Ini man u chu Pathen in. Time is money ahi tapoi. Time is life. Na mai kha do ti chu tai. Time is money nahi lai chu phai tai sum chu. Na sum jouse chu kivah uvin. Nangho ti nahi na tiu. Phat kiti nahinkho kakoi ding ahitai ti chu. Tua hi phat kijen pet sa, ikichoh uva, ihon lai muna taona iman uva. Eiho time is life ta chu. Tua jong amaho jong, kholam tina ho jong, lou a kon ho jong, jali a kon ho jong, kanele a kon ho jong. Na time is money ahi tapoi ti vang hi. Nahin geldoh teitei ding uva. Pakai mina kahin sei ahi. Time is life ahitan ahi. Phat naman suan e, nahinkho kichai chet chet ding. Hia chu, hitobang phat chu nahin pha tauvin, hichun tuni ivangpha uvin, Pathen eivil nau tahsan itiuvin, inam pumpi u hi kisemdoh taute ti hi, hilai lamkai ho jouse, Pathen in lungthim a na atoh ahitan ahi. Pathen loupina ipeuvin ahi. Tuni Pathen vaihomna ichan chun ngah tauvin, taona achaina dinga hin taona khat nei hitiuvin. Hiva hin, ajouva Nu Chinkholam, hilaiya Nu Chinkholam in la asah chu, Jesu nung le kikhom ding van gam noma. Nalhomna. Jesu nung le, tohgim nung le, tonsotna cholnga ding. Igel a ahile, leiset chung hi gentheina gam ahi ti hi, he pumpum a kalisonna uva hin, Pathen in ichan cheh uva dingin phattheiboh peh tauhen. Ibon uvin, ding hitiuvin. Hiche la chu, la lamkai lang hon hin poro uvin lang sa hitiuvin. Ibon uvin, lai mun a hin dingin. Bonchan Pathen jana ding sa hitiuvin. Taokhom hitiuvin. Taokhom jouse khumkhana le kipa thuseina chu Evangelist Thenmang in taochaina hin bolpeh diu ahi. Itaona diu chu ahile, thil dang ahipon, Pathen in eingailut nauva, hitobang phat pha inei jeh uva, ihinkho pa hi kipa thu isei diu ahi. Pakai, kahinkho hi neipeh jeh in kakipah uve, iti diu ahi. Time is life, ti pa chu kipa thu isei u ahi. In lam jonin kong tol u hite. In lam jonin kong tol u hite. Pathen thupha kinepna chu. Vannoi gamtina seiphong leute. Vangam in noma chen theina din. Jesu nung le kikhom ding vangam noma. Tohgim nung le tonsot a cholnga ding. Thacha mithengte kipa la sah ngai jun. Van in nomtah a khun akikhom ui. In lam jonin kong tol u hite. Kicha lou helin cheu hite. Lungmonna mun ilhun teng ule. Amen. Vangam loupi vahhoi imu diu. Van in nomtah a khun akikhom ui. Gamsung chu mol le lhang emsel so. Vahcha hoi namtui jin chan so. Chua chu eingailua eilhatpa. Vahchoiya kipa la isah diu. Hallelujah. Hiso nung le kikhom ding van gam noma. Tohgim nung le tonsot a cholngah ding. Lhatsa mithengte kipa la sah khu ngai jun. Van in nomtah a khun akikhom ui. Chua damna huilhi nem nung jing. Luipang noma khovah nom jing. Ingai chengseu imu soh kei diu. Thi le nat lungdon um talou ding. Hiso nung le kikhom ding van gam noma. Tohgim nung le tonsot a cholngah ding. Lhatsa mithengte kipa la sah khu ngai un. Van in nomtah a khun akikhom ui. Ngailutna dim Pakai Pathen. Tuni jenga jong Pakai nangma umpina kidang tah nangma neichan uva. Phat ho kapan uva pat a chai thei dinga nangin neikoi tah jeh un nakom kipa thu kasei uvin ahi. Hepa, nalhacha namanchah a nangin nachate ho neikou nau, na-o neijahsah ho, Pakai Pathen. Katoh molso thei ding uva tilkhouna hi nangin phattheiboh inlang. Nangma lenggam machalna ding le kanam pumpi uvin kisih a nangma kahounau hi kasuhdih thei diuvin. Kabonchau nangma neihoupi ding nakom katao ahi. Jing nikho program ho jong neipuikhom kit tauvin tia seikhel bolkhel neingaidam un. Nazareth Jesu min katao nahi. Amen.